Helo. Heddiw dwi wedi bod yn fysi yn y coginio. Heddiw ni'n meddwl byddwn ni'n trial rhyw reseit bach newydd, a heddiw dwi wedi creu crackers a caws yn hunan, ie. Dwi wedi tyfu menyn ffres yn yr ardd a caws ffres o'r ardd. A dwi hefyd wedi bod yn tyfu crackers hefyd, felly allwch chi weld fan hyn beth fi wedi bod yn gwneud. Mae'r reseit yn syml rili, dyma'r camau dwi am i chi ddilyn. Yn gynta, mae'n i chi gael gardd. Oce, gwych. Dewch i ni gael weld fan hyn de. Fi ni wedi bod yn creu. Oce. Dyma ni. Crackers a caws. Mae'n wych. Rhywbeth falle fydd y Gordon Ramsay yn dweud bod e'n